Ćao i dobrodošli u moj novi video. Danas sam vam pripremila jedan make-up tutorial. U pitanju je ovaj look koji vidite na meni. Akcenat je na eyelineru i kako ga što lakše staviti i što lakše izvući ovu liniju. Tako da ukoliko vas zanima kako da to uradite i kako da postignete ovaj look, ostanite gledati ovaj video. I da krenemo, ja sam već stavila puder i obrve. Čisto ono da se ne ponavljam, jer u svakom videu sam već isto stavila pudera i mislim da svi znamo već kako se puder nanosi. Tako da ću odmah da pređem na glavni deo ovog make-up looka, to su oči. Tako da ću prvo da stavim bazu, a kao bazu ću da koristim korektor. A da, samo da napomenem da na licu imam samo puder, znači bez korektora, rumenila, bronzera i bilo čega drugog, a vidjet ćete posle i zašto. Tako da ću sada stavim bazu na oči, to jest korektor. Više volim da koristim korektor jer mi ovo nekako bolje prekrije venice, a opet drži senku na očima. I ja sad to lepo razmažem. Da ću uzeti samo puder za setovanje i setovati taj korektor. Znači stavit ću ga preko cijelog kapka. Tako. Sad ćemo da pređemo na senke. Što se tiče senki za ovaj look je veoma jednostavan. Uzet ću moju Gwen Stefani paletu i koristit ću nijansu, evo, ovu ovdje nijansu, zove se Bath Water. Uzimam pljosnatu četku i nanosim je na ceo kapak. Zatim ću da uzmem isto iz te palete mat brownkastu nijansu i naneću je u pregib, ali samo malo. Sada ću samo u ugao oka da stavim ovu najsvetliju blond nijansu, kao i malo ispod obrve. Sada prelazimo na glavni deo ovog make-up looka, to je eyeliner. Ja ću da koristim L'Orealov Telescopic Eyeliner u crnoj nijansi. Dakle, krećem da ga stavljam iz ovog ugla ka gore. Dakle, pratim ovu liniju donje kapka, znači kako mi se završava taj kapak, tako produžavam je gore ka obrvi, ka kraju obrve, znači taj neki pravac hvatam. I nemojte me brinite ako nije to savršeno, poslije ćete vidjeti kako ćemo ga napraviti da bude savršen. I znači kako sam izvukla to, sada vraćam ka unutra. I stavljam ga na ostatak kapka, međutim završava se negde ovdje. Sad ćemo ovaj deo još malo produžiti, čisto da to izgleda onako malo oštrije. To je to. Ako niste zadovoljni kako vam je ovo ovdje ispalo,
ako hoćete da to bude onako baš oštro, uzimate korektor i to je razlog zašto ja nisam stavila korektor pre nanošenja eyelinera. Uzimam ovu četkicu za korektor i krećem da čistim ovo oko. Znači, treba da očistim ovo sve što mi se ne sviđa da bi to izgledalo onako upadljivije. Dakle, brišete sve što vam se ne sviđa. To je to. I kada ste zadovoljni sa eyelinerom ste završili. Sljedeći korak jeste maskara. Prvo ću da uvijem svoje trepavice i da nanesem maskaru. Zatim idem da završim ostatak lica, pa se vraćam da završimo oči i usne. I evo, našminkala sam lice. Sad ću da nastavim sa očima. Dakle, uzimam belu olovku. U pitanju je L'Orealova bela olovka, znači bilo koja bela će poslužiti i nju stavljam u vodenu liniju. I sad ću da stavim još maskaru na donje trepavice. I sad samo još treba da stavimo veštačke trepavice. Ja ću koristiti ove Artelove, mislim su ovo natural. Za ovo vam je potrebna pinceta, trepavice. Lepak koji ću da koristim je ovaj duo lepak. Nekako on mi je najbolji i vodootporan je, što je meni super. I nanosim ga na trepac. Čekam par sekundi da se malo osuši i nanosim ga na trepac. I sad samo treba da se lepak osuši. Dok se on suši, ja ću da stavim na usne nešto. Dok se lepak suši na očima, ja ću da stavim ruž. U pitanju je Color Pop u nijansi Kapau. Ne znam kako se ovo izgovara. I to bi bio ceo make-up look. Meni se sviđa kako je ispao. Nadam se da se i vama sviđa i nadam se da sam vam pomogla kako da najlakše stavite eyeliner. Naravno, ukoliko vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!